Kalian tahu apa keuntungan terbesar kerja di Lakier Indonesia? Yes, jawabannya adalah high speed hair dryer dari Lakier yang benar-benar canggih banget. Jadi kalau rambut kalian lagi lepek dan menjijikan kayak gini, ya keramas. Nah, ini dia hasilnya, kalian bisa lihat kan, tadi tuh rambut aku tuh bener-bener bisa kering dalam 5 menit aja. Dan hasilnya pun tetap halus karena udah ada 200 juta ion negatif. Dan untuk pengaturan suhu hair dryer ini bukan 2, bukan 3, tapi ada 5 pengaturan suhu. Jadi bener-bener ini hair dryer paling canggih, apa gue cobain sih. Nah kan mau jadi promo gue.